Perkenalkan keyboard RX 75 Pro. Keyboard dengan layout 75% ini memiliki tampilan yang keren dengan volume knob dari Zefrin. Keyboard ini sudah wireless dengan triple connection dengan baterai sebesar 4000 mAh. Di dalam paket pembelian kita akan mendapatkan kartu panduan, kemudian kabel USB to Type-C, alat pembuka keycaps, dan 2 cadangan switch. Keyboard ini dilengkapi dengan 5 layer deepening foam yang bisa bikin sound typing jadi lebih padat dengan suara toki dan feel jadi lebih empuk. Varian yang saya pakai ini warna counter dengan keycaps topografi membuat tampilan dari keyboard ini jauh lebih keren dibandingkan dengan keyboard yang lain. Keyboard ini juga sudah full RGB yang bisa kalian rubah dengan cara menekan tombol FN plus insert. Dan ada tambahan RGB lagi di bagian samping kanan dan kiri. Untuk suara dari keyboard ini sangat enak dengan suara toki yang bisa kalian dengar berikut ini.